Daa kiçkene qaça edim, bara edim toylarda, muzıkanı, çalğını pek seve edim. Soñ maña anam, babam aytqan ediler, çapqan edim toyğa dep, qıdırıp-qıdırıp böyle taptılar. Soñ. Toylarda saz edimi? Yoq, toylarda şimdi böyle vurğu aletler, udarnaya ustanovka, çoqusı truba, akkordeon, klarnet, kemane, böyle aletler bar edi. Amma bir toyğa, Andijanda bir toyğa barğan edim, daa aqılımda, maña bir begengen edim, davul bar edi. O, tek bir toyğa, nu, bazı toylarğa barğan edim, tek bir toyğa aqılımda qalğan edi, davul, dare, kemane, böyle keçken edi toy, o aqılımda qaldı o. Keyflendiñiz o vaqıt avalardan, Tap o qadar belki añlamadım, amma bir değişik oldı maña. Soñ siz muzıka mektebine bardıñız, e? Anda sazda başladıñızmı çalmağa? Yoq, muzıkanı başlağanda akkordeonğa istey edim, soñ bayan dediler, bayanda da muzıka oquv yurtuna mümkün kirme, o vaqıt akkordeonnen biraz zorluqlar bar edi. Amma vaqıt keçken soñ muzıka oquv yurtuna Yoq, muzıka mektebini bitirgen soñ kirgen edim. Bizim Aqmescitte muzıka oquv yurtunda bir sınıf açtılar, bağlama, saz. Oca da tapıldı o vaqıt, Qırım ansamblinden Resul Halil menim ocam. Böyle müdir degen edi, bağlama aleti bar, saz, ögreneceñmi? Men de tüşündim, nasıl o alet? Men soñ ögrendim, ne alet olğanını, pek begendim. Öyle barğan edim, oquğan edim birinci, ekinci, nu, dört yıl öyle. Bağlamada em beraber bayan da çalğan edim. Añlaşıldı. Mına, saz, bu öyle bir çalğı aleti, onı kerek Mına böyle bir diñlemege, kimerde kontsertlerde, elbette, adamlar özara laf eteler. Bir kontsertte siz çıqışta bulunğanda edimi, ne vaqıt er kes tındı ve tek diñledi saznı? Eñ çoq böyle kontsertniñ nemesi ola, eñ başında belkim adamlar azır diñleme, böyle tek saz başlasa, Azırlar. Soñ kontsertniñ ortasına, soñuna onı qoymaysıñız. Böyle rejissura bar. Nu, bu demek endi taqımnı, ansamblni baş müdiri kerek yerleştirmege, e? E, özü sağ olsun Server ağamız, Server Kakura, özü yerleştire, qayda daa güzel diñlesinler, eşitsinler. Eñ birinci programmanıñ içinde. Saz çalğı aletin siz qaç yaşıñızda birinci sefer qoluñızğa aldıñız? Saytıñız, çünki mektepte oquğanda, muzıka mektebinde siz başta bayan, akkordeon edi, soñ endi sazğa keldiñiz. Qaç yaşıñızda? On beş yaşımda qolıma aldım. Tap muzıka oquv yurtunda. Tamam lâyıq yaşıñızğa, lâyıq men bellesem o vaqıt saz edi. Çünki aqaylar on beş yaşından böyle bir endi öz duyğularını başlaylar körsetmege qızlarğa ve elbette kimer insanlar şiirler yazalar. Saz çalğı aleti, menimce, bu bir sevgi duyğularını yahşı açma Yardım etken çalğı alet. Siz nasıl tüşünesiz, daa nasıl duyğular saz aça? Eñ birinci, on altıncı, on yedinci asırlarda bizde belli Aşıq Ümer Kezlevde doğğan, soñ bütün türk devletlerge böyle barğan edi. Onıñ sözü aşıq, Aşıq Ümer, aşıq o sevgi. O da anda öz yırlarında böyle tek çoqusı sevgi aqqında bağlama saz içün saz ile köstere edi, böyle eşittire edi. Zemaneviy zaman yaşlar mına aytqandayın. Saz çalğan adamğa mülkünmi aytmağa romantik? Pek, pek kelişe, e. Kelişirdir, e, mına böyle bir sözdür. Qırım taqımındasız, qaç yıl devamında endi çalasız? Şimdi saymaq öyle 2002-sinden başlağan, başlağan edim. O, o vaqıt Server ağa Kakura teklif etti. Davet etti, sağ olsun, o da HİPUnıñ üçünci kursnıñ talebesi edim. Demek, 24 sene, e? Qısmet olsa, kelecek daa bir yıl keçse, 25. E, öyle. Maşallah. Kontsertlerde, elbette, çalasız, bu añlaşıla. Ya kontsertlerden ğayrı, bir böyle bir eñ şaşırılğan yer qanda çaldıñız? Siziñ aqılıñızda nasıl yer qaldı? Öyle şaşırılğan degil, çeşit vaqıt, çeşit nelerde ola, amma aqılımda qalğanı o arabanıñ içinde, arabanıñ ögünde oturğan edim, dostum da yanımda, araba süre edi, Seit Osman, sağ olsun, o degen edi, bağlama bar, sesini duyayıq dep, eşiteyik. Men de çalıp başladım o arabanıñ ögünde, anda oturasıñ, pek o qadar yer çoq degil, bağlamanı sapıp uzunca dep, qolaysız, amma kene de çalğan edim, o da İnstagramğa çıqarğan edi olar. Eger de şimdi bir kontsertke çıqqanda, barmı böyle içiñizde bir qorqu, şimdi Bir yañğış nota alarım ya da doğru çalmam. Barmı öyle tüşünceler? Ya da er vaqıt özüñizde 100% bilesiz doğru çalacağıñıznı, çıqıp çalasız? Yoq, 100%, yüz fayızın menim ocam da o muzıka oquv yurtunda degen edi, yüz fayızğa isteseñ, olsun, 150 fayızğa bileceñ. Soñ yüz fayızğa çalarsıñ. Siziñce mına böyle bir eñ meraqlı bir icadiy aqşam nasıl olıp keçmek kerek? Nu, çoqtan keçeler icadiy aqşamları, kontsertler. Mına icadiy aqşam eger de olsa, saz çalğı aletine aselet, bu nasıl aqşam olmaq kerek? Bir banketnıy zalda ya da böyle bir Küçük pomeşçeniye, qaç insan olmaq kerek anda, duyğularını añlatmaq içün? Bu balaban kontsert olmaq kerekmi ya da küçük kontsert? Yoq, bu sazıñ sesi, böyle mikrofonlar, şimdi mında da bar mikrofon, ses alğan aletler, olar biraz kene de deñiştirirler bu temiz sesni. Sazın bu, bu, bütün instrumentlerde öyle, biraz, amma mikrofonsız, elektroniksiz böyle ses olsa, bu böyle kamera deyler, kamernıy kontsert öyle. Mına kamernıy, böyle bir icadiy aqşam kamernıy olmaq kerek. Anda çoq Böyle canlı-canlı eşite, usilitellerden bir elektroniksiz canlı bu bir, Meraqlıca olacaq. 30, 40, 50 adamdır eñ çoq. Añladım. Ya bu olmaq kerek bir odadamı, ya da bir yerde taze avada, bir yerde tabiatta olmaq kerek? Evel çalğıcılar qobada çala ediler, trenirovka yapa ediler, anda, anda ses daa küçlü çıqa edi. Böyle eski çalğıcılar dey edi, ögrenmege isteseñ, bar qobalarda çal, dep öyle eşitken edim. Bu bizim çalğıcılar Yusuf ağa Suleyman öyle aytqan edi, Refat ağa Memetov öyle. Olardan eşitken edim, qobalarda böyle. No, şimdi, ebette, evelki qobalarda çala ediler çalğıcılar. Şimdi sanada ya da bir oda öyle olacaq, akustik güzel çıqsın dep sesi öyle tüşünem. Añladım. Evelki qobada çala ediler, siz ayttıñız mına. O vaqıt mülkün edi, yengilce tekaran yaşamay edi. Zemaneviy vaqıt adamlar, ebette, Paralarnen çoqça meraqlanalar, em çalğıcılar, em de asıl er bir insan istey biraz para qazanmağa. Saz çalğı aletini çalıp qazanma mülkünmi? Yahşı qazanma. Yahşı qazanma, çünki yahşı qazanma isteseñ, bu dünyağa belli olacañ sazcı böyle. Böyle Qırımda, Qırım taqımımızda mına folklor mesele çalğanda men çalışam filarmoniyada, Qırım filarmoniyasında, onıñ yanında Qırım ansambli bar. Anda çalam, anda para qazanam. Odan ğayrı Amma para o böyle bir ne degil, 20 yıl evel, 15 yıl evel böyle o aylıqqa pek yaşamazsıñ da. Amma kene de çoqusı öyle, çoqusı dep, episi öyle bizde. Server ağamız degenden bu virustayın muzıka, çalğı. Parağa ekinci, Ekinci yerde yerde paralar, para. Eñ birinci sevgi, em duyğu, em halqımızğa köstermek, ne bar edi bizde, ne bar dep. Ve ne olacaq ebet, e? Olacağın baqayıq. Gitara, 12 telli bar, yedi, altı telli soyları, e, men köresi, azırlandım intervyüge. Doğru, doğru. Balalayka bar, asıl üç telli. Mına sazda qaç tel bar ve nasıl çeşitleri bar sazda? Eñ birinci çeşitleri daa ufaq, böyle kiçkene cura degen saz bar, qısa sap, olar daa ondan büyük, soñ uzun sap bar. Eñ eñ balaban böyle meydan sazı deyler. Meydanlarda evelden çala ediler. Qırımda tap eskiden Qırım hanlığında 16-, 17-nci asır ya da belki de ondan da evel Geraylarımız çala edi. Meselâ, Bora Gazi Geray han peşreflerini çalamız şimdi ansamblde, kontsertlerde ola o da. Mümkün diñlemege. Siziñ qoluñızda şimdi nasıl saz? Bu deyler qısa sap, amma kene de teknesi bolsa daa daa balabanca, em sesi böyle daa Çoqça qaviy çıqa, e? böyle. Qaviyce ses. Çoqça, çoq, em çoqça çıqa. Bodan büyügi nasıl saz? Meydan sazı, e, ayttıñız? Uzun saplar bar, olarnıñ da çeşitleri. Eñ büyügi meydan sazı Türkiyede deyler. Meydanlarda çala ediler. Büyük-büyük. Çoq Meydan insanlara. sazıñ sapı uzunca, bu biraz qısqaca, em daa qısqa sapı bar, e? Bu saznı sesi çıqqanda çeşit türlü sesleri çıqa, e? Daa ince, daa eñ kiçkene olsa, o daa ince sesi. A, men beledim. Daa büyükçe olsa, daa ağırca böyle güzel sesler bar. Men beledim, asele çalğıcılar o zaman sapın uzunca eteler, çünki kim qorqa kötek aşamağa, o uzunca sapın ala, özün qorçalamaq içün. Aysa men yañğış tüşündim, e? Bazıda soraylar, sende uzun sap, qısa sap dep, böyle şaqa. Şaqalaşıp soraylar.